Паян ирхине правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе 5 ҫул ҫитнине палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак паллӑ пулӑм халӑхсен пӗрлӗхне ҫирӗплетнине, ҫавӑн пекех патшалӑха вӑйлатнине каларӗ. Чӑваш Ен аталанӑвӗнче Крымпа хутшӑнни ҫӗнӗ ӗҫсем тума май парать. Ҫав шутра патшалӑх программисене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне те. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинче патшалӑхӑн 17 программипе тӗплӗ ӗҫленӗ. Унта палӑртнӑ пӗтӗм ӗҫе тума 101 миллиард та 313 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Программӑсем халӑх пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне ырӑ витӗм кӳнӗ. Уйрӑмах сывлӑх сыхлавне, вӗрентӳ тытӑмне, культурӑпа туризма, спорта аталантарма пулӑшнӑ. Ҫитӗнӳсенчен хӑшне-пӗрне асӑнса хӑварар. Чӑваш Енри кадет корпусӗ, Шупашкарти Мускав кӗперӗ, ялти культура ҫурчӗсем тата ытти те, тата ытти те. Экспертсем 17 программӑран пиллӗкӗшне питӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тепӗр 12-шӗ вара аван хута янисен шутӗнче. Тата мӗнпе виҫме пулать-ха патшалӑх программисен пархатарне? Физкультурӑпа спортпа туслисен шучӗ ӳснипе, вӑрӑм ӗмӗрлӗ ҫынсем йышланнипе, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ 4% ҫурӑ хӑпарнипе, саккуна хирӗҫле ӗҫсем 17% чакнипе тата ыттипе те. Патшалӑх программисене пурнӑҫланӑ чухне хӑш-пӗр кӑлтӑксем те пур иккен. Калӑпӑр, ҫӗршыв хыснинчен паракан нухрата тепӗр чухне вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртеймеҫҫӗ. Эппин, тӗрӗслев тытӑмӗн ҫирӗпрех пулмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев пӗлтӗрхи ҫитменлӗхсене шута илсе кӑҫал вӗсенчен хӑтӑлма хушрӗ. Мӗншӗн тесен 2019-мӗш ҫултан пуҫласа республикӑра 21 программа пурнӑҫланса пымалла. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ те, яваплӑхӗ те самай ӳсет. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех республикӑри ҫул-йӗре пӑхса тӑрас ыйтусене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал 74 километр ҫула тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 5 ҫухрӑм нумайрах. Ӗҫ-пуҫӑн пысӑк пайне хӑрушлӑхсӑр пахалӑхлӑ ҫулсем проект пулӑшнипе тума май килӗ. Ҫулсем еплерех пулнине патшалӑхӑн тӗрӗслев тытӑмӗсемпе танах ахаль ҫынсем те, халӑх пӗрлӗхӗсем те тишкерсе тӑрсан, хыпар-хӑнара ҫийӗнчех кирлӗ ҫӗре ҫитерсен ку ӗҫ тата аванрах каймалла. Вара ҫулсен пахалӑхӗ те лайӑхланӗччӗ, вӗсен хӗрринчи ҫӳп-ҫап та чакӗччӗ, ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсем те сахалланӗччӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Спиридонов.